46. Oh, pito na tayo. Ang mo 46 na, uy. Karong next month. 45 pa, uy. Yan pa, salamat. 80 na tayo, 82. 81. Ito to. Hmm? Asa may uwak? May uwak ko na. Lia, naku na uwak Lia. Hmm? Hmm. Foggy today. Mata na day kabe? Ha? Mata na day na? Kamot ba kamot? Dito ah. Instant It's our picnic. second time here. Nag-instant picnic. Galin. Ito ah. Ride ikaw dito? Mag-ride ka dito to elephant. Kita ka elephant? Dako elephant. Oh. Elephant to ah. Dako elephant. Ug si giraffe. To ah, giraffe. Giraffe. Kita nimo si giraffe. Unya si elephant. Unya si kuan. Si to ah, si giraffe to ah. Ug si kinsa ra nang bagis-bagis. Ug si Mickey Mouse bi. Jalin. Tuwa si Mickey Mouse dako, nagsihay. Si Mickey Mouse tuwa nagsihay si Mickey Mouse. To apoy kuan butterfly. Butterfly tuwa. Tuwa dako butterfly tuwa. Da si Mickey Mouse. Tuwa diwindi kita nimo diwindi. Tuwa. Tuwa. Daghan og si Snow White. Si Snow White og Seven Dwarf. Tuwa. Nalagi. Kita nimo? Nalagi sila tuwa. Tuwa. Sila si Diwindi. Tuwa. Katupod tuwa. Musakay ka? Sakay ka kana? Kana ba? Kana na elephant. Elephant. Yeah, ang big flower. Asa man si big flower? Tuara sunflower tuara sunflower. Ug si Mickey Mouse. Ug si kuan penguin. Penguin. Di man na si penguin bi, si kuan man day na. Si pink unsa na bi? Flamingo. Si flamingo be kita nimo be na flamingo. Kita nimo si flamingo. Duha flamingo pink. Di ba? Musakay ka ni elepante. Elephant to elephant. Dako. Elephant. Nag-instant picnic kuno diri ang background tuara. Background ni tatay to siguro. Ano man na jalin? Nagtangag na malay kag lechon jalin. Uy, nagtangag naglechon panit. Lame? Lame? Be, gusa. Asa man gusa? Uy, ay. Naghagok gusa. Lamig to. Ay. Si Jalin po naglamig ka na kuan. Arang kafagi jud Tara dali. Jalin, Jalin. Dali na. Dali. Ito
Flamingo. Mana si flamingo? Duha ka flamingo. Elephant. Hmm. Elefante. Ang elephant. May rhino. Rhino. Oh, to si rhino, si giraffe. Na si baby elephant. Wih. Wow. Wow, wih. Wow, wih. Yung nagkamot diri ah. Ay kamot be. Uy, daghan na yung bahay dito no, boss. Unsa man nga barangay diha ah? Nindot kaayo. Natong kabon to iro tong atong nabilin pagkaon. Oh. Si Snow White and the Seven Dwarf. Nice kaayo. Kaningag Park. Nice ang view diri ba? Overlooking sa ano, sa dagat. Dili makita ang limasawa at bang. Pag si tatay nagkauban dyan oh. Foggy kayo. Foggy. We're on the top of the mountain. There's that. Ang bahay dito oh. Sa kanang barangay. Dagang balay. Asa mo na kana o kato. Kani si zebra. Si zebra na kato si giraffe, taas liog. Kana si elefante. Ini mo lalagyan tao. Oh, simento man ni. O simento ba ni? O simento jud. Sakay ka ni giraffe? Dali, sakay. Sakay ba ni giraffe? Dali na. Sakay. Saka ba? Itong J. Saka. Okay na. Asa pa. Chor. Nauna sila oh. Turistang hilaw. Mga turistang hilaw. Ag si tatay kay ingon nga kalimot ko no sa kutsilyo kay muputol ko no sa ikog ani isog ba. Ato mo upat. Ato bi. Pusing. Pusing to the max. Tanaw. Jalen. Gitog na makatay. Nangurog na makatay. Nangurog na. Wa. Tripod. Hangin man po, di makon.
Matumba. Gikod man nagtiguang. Iyok batay. Look, mami. Tanaw diri. Tanaw diri. Kita po ni Mickey Mouse. Ah, puan, ana ba? Kita pa ba? Holding hands mo. Madulog ni siguro siya. O da. Mm, Awiri ja. kana, Da. mm. O da di. Naman jalin. Sige. Mm. Ana sige. Hawa da. Hmm. Tuh, Tabang diri jalin, mami. og kiss ni Mickey Mouse. Ligid ka. Naman natay. Ngadto na kag kabalian. Foggy naman. Ha? Og ginit na. Ito ta butterfly. Oh, tara, tara. Ato ni butterfly. Dali, dali. Uy, naarag. Naarar Aliyah di ay. Naaras Aliyah oh. Sunflower si Aliyah. Ito ah. Ikaw. Sorry ako tayo dili sipon. Eso. Hungay ja isud. Unsa ka bang lukod naman ka des? Uy, na may bata nagpakita. Na may bata nagpakita lagi. Oh. Pusing, pusing. Ay. Look, mami. Ito, mami. Ngato ka? Nakaw. Naman lagi panit sa litson ay mong hawid-hawid be. Kabog tubig. Fishing well. Wishing well. Mapuday sila wishing well. Gege, sa andar siguro nila. Dili lagi maya. Nagpindot siguro nila. Napindot nimo. Napindot lagi nimo. Chlorine. Para di makuwag kuan kanang mga ha? Aw. Ayaw na tago. Alaag ang mga taga Libagon. Mayuga. Lipay ka. Enjoy ka? Nag-enjoy na si Aya? Ha? Wa man ka ni kiss ni giraffe. Wa man lagi ka ni kiss ni giraffe. Wow! Wow! Ha? Turo. Sige, dagan! Dagan! Dali! Paspasi! Paspasi, dagan! Foggy. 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 Foggy and raining. Para duhaw, nagsuroy-suroy pagdaw. Kana ana na imong. Hoy, nano, nare no. Diwindi usa nakabuhi. Ag diwindi usa nakabuhi. Dali. Ako sa di pa please, di pa gusto mo ulit.
pod. Utot-utot pod. Dagan pod. Dagan ako sa balik na dagan ito babaw. Puyo na ako brother. Palautot! May palautot na rin! May palautot na eh. Parang kabugoy oh. Lusot. Suksok. Suksok dyan eh. Balik na po.